Тхьэлъэӏумэ усэныр къатекӏыгъ. Мыкӏэпӏоу ядэхагъэ тилӏэшӏэгъумэ зэрэкӏочӏэшхоу усэхэр алъэгъух, акӏуачӏи Тхьэм илэгъумэ къахэкӏыгъ. Къончагъэм ишы шӏуцӏэ уемышэс, ащ игъогупэ уихьрэп, урехьыхы, бзэджагъэр ренэу хэлъ ихырыхыхьэ, хьадрыхэхэр, хьазабхэр еупшыс. Бзый цыпэм уигупшысэ къыпымыч. Псыр лъэпсэ пакӏэм чыжьэу зэриӏэтэу, нэфынэ псыгъом ыкӏоцӏ шъыпкъэ уитэу, удихьыещт уиусэ емылыч. Тхьэлъэӏумэ усэныр къатекӏыгъ, псэм итехьагъу, мэзахэм итекӏыгъу. Мулиӏэт Тхьэм къыритыгъэу сэнаущыгъэшхо хэлъыгъ. Ар бзэм епхыгъэу, бзэм пышӏагъэу искусствэмкӏэ улэжьын плъэкӏыт лъэныкъохэр ары. Ар литературэр, поэзиер, драматургиер, зэдзэкӏыжьыныр, ащ къыкӏэлъыкӏоу етӏанэ Адыгэ къэралыгъо телевидением адыгабзэкӏэ щишӏыгъэ передачэхэмрэ урысыбзэкӏэ щишӏыгъэ фильмэхэмрэ. Милэ цӏыф къызэрыкӏоу щытыгъэп. Адрэ цӏыф къызэрыкӏохэм узэрякӏуалӏэрэм фэдэ шапхъэкӏэ уекӏолӏэнэу щытыгъэп. Сыда пӏомэ, къызэрэсӏуагъэу, Тхьэм къыхилъхьэгъэ сэнаущыгъэшхом зэрихьатыгъ сӏомэ, зэрихьатыгъ сӏомэ сыхэукъотэпын фай. Тэдэ зигъэзагъэу, сыд ылъэгъугъэу, хэт дэгущыӏагъэу, сыд гущыӏэ, сыд жьызэпео цӏыкӏу хэфагъэми, Джар искусствэ зэришӏытым ыуж итыгъ. Ащ ыбзэ, идунэе зэхашӏэ, ипоэзие дэгъоу къегъэлъагъо, ор-сэрэу мыгущаӏэу, зыгорэм чӏэгъычӏэлъыбзэу, зыгорэм гъэдэхэшӏыкӏыгъэу, хэшӏыкӏыгъэу, хэхъыкӏыгъэу бзэм хэхъыкӏыгъэу ылъэгъурэ къыӏотэн зэрилъэкӏытыгъэ. Литературэм нэмысызэ, ар лъэшэу къыхэбгъэщын фаер, Мулиӏэт музыкальнэ училищэм щеджагъ, илъэсищэ щеджагъ къыухыгъапэп, арэу а лъэныкъомкӏи боу сэнаущыгъэшхо хэлъыгъ. Ары ипоэзие уеджэ зыхъукӏэ орэды фэдэу къызкӏэӏурэр. Ежьи ыӏогъагъ, апэ орэд, ытӏанэ сэрэкӏод ыӏуишъ. Ыӏуагъи ыгъэцэкӏэжьыгъэу къысщэхъу. Ипоэзие орэдым фэдагъ. Дахэ, гущыӏэр мэзахэм къыхэнэфыкӏы махэу. Ижъырэ хъишъэм ипхъуатэ данэмэ зыщаухъыты. Дахэ, кӏэсэны фыжьхэр уахътэм фэмыгъэкӏосэжьхэу лӏэшӏэгъу тӏокӏым щэблэх, кӏэухых ыкӏи пэублэх. Емыж Мулиӏэт идраматургие адыгабзэкӏэ ытхыгъэ пьесэхэм анэмыкӏэу урысыбзэкӏэ ытхыгъэхэри ахэт. Крылья бабочки, Старик зыфэтӏощтхэр. Крылья бабочки зыфиӏорэ пьесэм паекӏэ апэрэ чӏыпӏэр къыхьи, Францием фестиваль щыӏагъ. Фестиваль драмы зыфиӏорэм минитӏурэ щырэ илъэсым ежь Мулиӏэт агъэкӏогъагъ. Ипроизведениехэр, идраматургическэ текстхэм закъыфэдгъазэмэ, Уадыгэба кӏал зыфиӏорэ драмэр, трагифарсэу Хьам игъолъыпӏ зыфиӏорэр. Хьам игъолъыпӏ зыфиӏорэ трагифарсыр студентым идипломнэ ӏофшӏэнэу зэридзэкӏыгъагъ, урысыбзэм рилъхьэгъагъ ыкӏи къыдэхъугъагъ. Трагифарсыр гъэшӏэгъон Хьам игъолъыпӏ. Темэу иӏэр текстым шъхьэу иӏэр ары. Сыда ар метафор зэрэщытыр къыдгурэӏо. Сыда зыщыщыр? Героим игущыӏэх. Къэошӏэжьа тятэжъ ыӏощтыгъэр? Хьэм чъыяпӏэу къыхихырэм унэ тырашӏыхьэ еӏошъ ары. Ар адыгэ адыгэ культурэм фэгъэхьыгъ. Ыкӏи идраматургие ежь Емыж Мулиӏэт итворчествэ зэрэщытэу адыгэ литературэри культурэри къагъэбаигъ. Изэдзэкӏын текстхэр тштэмэ, изэдзэкӏыгъэ текстхэр тштэмэ, Пушкиным и Маленькие трагедии зыфиӏорэ произведениплӏыри адыгабзэкӏэ зэридзэкӏыгъ. А, сыкъэплъэгъугъ. Сэ сызфэягъэр ошӏэ-дэмышӏэу къэзгъэщтэнэу ары. Бэшӏагъа укъызыкӏуагъэр? Джыдэд. Зыгорэ озгъэлъэгъумэ сшӏоигъоу уадэжь сыкъежьэгъагъ, ау трактирым дэжь сыкъызынэсым, зэкӏэм скрипкэр зэхэсхыгъ. Сальери, синыбджэгъу, тхьэ сӏони егъашӏэм ащ нахь пшӏощхэн. Ащ нахь пшӏощхэн зэхэмыхынкӏэ. Етӏанэ Софокл и Царь Эдип зыфиӏорэр адыгабзэм рилъхьагъ, адыгэ тхылъеджакӏом тегъэпсыхьагъ. Адыгэ тхылъеджакӏор еджэмэ. Апэрэу еджэмэ къыгурыӏонэу щыт. Гъэшӏэгъоны. Ти Адыгэ театрэ ирепертуар хэт, спектакль гъэшӏэгъон дэд, бэмэ алъэгъугъ. Лай зыщаукӏыгъэр ежь иуна хымэ хэгъэгуа хьауми ежь ичӏыгуа? Тхьэр упчӏэжьэгъу ышӏынэу гъогу зытехьэм, къымыгъэзэжьыгъэу ары зэраӏуагъэр. Игъусэхэмэ сыд къэбар къахьыгъа, зи ӏэубытыпӏэ щымыӏахэу ара? Игъусэхэри зэкӏэ хэкӏодагъ. Зы закъу къэнагъэ шъхьаем зэрэщтагъэм а хъугъэ пстэури щигъэгъупшэжьыгъ. Зы закъу къыӏуагъ. Зы закъоми ыцыпэ къэуубытымэ, узыфаер зэкӏэ рыбгъотэнкӏи хъун. Мулиӏат итворчествэ инэшанэу сэ къыхэзгъэщырэр фабулэуи шӏы, образхэр арэуи шӏы, къежьапӏи ухыпӏи иӏ. Ар лъэныкъо лъэшхэм ащыщ. Ар къыдэхъу. Ар къыдэхъу, ар шъырэм тхэкӏо дэгъу, тилитературэ ищыкӏэгъэ дэдэу щыт, тикультурэ ищыкӏэгъэ дэдэу щыт уегъаӏо. Сыда пӏомэ, хэхьапӏи хэкӏыпӏи иӏ. Ащ мэхьанэ иӏ. Джы сэ къэсӏощтым шъукъедэӏу шъуишъыпкъэу. Тхьэм игущыӏэ игъом къысэӏугъэп. Ар ары зыкӏэсымыгъотыгъэр лъэуж тэрэзэу зэкӏэ къычӏэзгъэщырэр. Пачъыхьэу Лай зыукӏыгъэр хэтми зэхэзыхыгъэм псынкӏэу къысерэӏу. Орэмыщын укӏакӏоми къыӏонэу, язгъэукӏыщтэп, лыи рязгъэхыщтэп. Рэхьатэу сихэгъэгу изгъэкӏыщт. Ау сихэгъэгу щымыщмэ зыукӏыгъэр, къысиӏомэ тидышъэ щыщ естыщт. Зыхиушъафэу зи джэуап къымытымэ, къызысшӏэкӏэ дунаем тезгъэтыщтэп. Ара непэ къэтынэу искусствэм ицӏыфхэр Емыж Мулиӏэт ишӏэжь зыфэгъэхьыгъэр. Илъэс пчъагъэхэм ӏоф дэтшӏагъ, зы кабинет сыдычӏэсыгъ, итворчествэ сынэгу кӏэкӏыгъ, сшӏогъэшӏэгъонэу сылъыплъэщтыгъ, мызэу пчъагъэрэ къэтыным къезгъэблагъэщтыгъ. Уӏукӏэн дэпшӏынэу, ренэу итворчествэ лъэныкъуабэу зэхэтэу зы лъэгапӏэ горэм анэсыщтыгъ. Мулиӏэт итворчествэ лъэныкъуабэу зэхэтыгъ, бэрэ сшӏогъэшӏэгъонэу сеупчӏыщтыгъ, Ухэтэу о зыплъытэра? Сыусакӏу, кӏэкӏэу къыӏощтыгъ. Усэкӏуагъ. Усэкӏошхоу щытыгъ. Щытыгъ зысӏокӏэ сегуцэлӏэн слъэкӏырэп, щымыӏэжьэу, ау иусэ гъэшӏэгъон дэдэхэр къэнахэшъы, ари шыкур адыгэ лъэпкъымкӏэ зызфэзгъэзэн, ар къызгурыӏон, хэплъыхьан куоу зылъэкӏыщтэу, зыфызэшӏокӏыщтымкӏэ гъэшӏэгъон дэд ытхыгъэхэр. Поэзиер поэзие зышӏырэр псэм нэсэу, псэм щыгъэбылъыгъэу, ежь цӏыфым зыдимышӏэжьырэ гупшысэхэр, етӏанэ зэхашӏэхэр къэзгъэущын зылъэкӏырэр ары поэзие шъыпкъэкӏэ алъытэрэр. Мулиӏэт иусэхэр псэкӏэ тхыгъэх, псэкӏэ зэхэлъхьагъэх. Акъылым къыбгъодэкӏэу усэ, ау сыдми шапхъэхэм арытэу зэригъэзэфэгъэ къодыеу зы усэ закъуи итхылъхэм адэтэп. Ытхыгъэр зэкӏэри сатырэ пэпчъ псэм къыбгъодэкӏыгъэх, псэкӏэ зынэсыгъэу ежьыр зэхишӏагъэу къыӏожьымэ шӏоигъуагъэр, зэригъэзэфагъэу, джа адыгэ гупшысэм итэу зэригъэзэфагъэу къыӏожьынэу зыфэягъэр ары зэкӏэ ытхыгъэхэр. Усэхэр тхьэ ӏофых, ары зыкӏиӏощтыгъэ иусэ горэм усэхэр тхьалъэӏум къыхэкӏыгъэх ыӏоти. Ахэр дунэе Тэ къыдгурымыӏорэ дунае горэм чыжьэу къекӏых. Гупшысэу лъэпкъым ыугъоигъэр, етӏанэ цӏыфы пэпчъ а лъэпкъым ыугъоигъэм щыщэу псэкӏэ зэхигъэхъуагъэу зыхишӏагъэр, джары усэр къызхэхъукӏырэр. Зы усэ закъо горэм сыкъеджэнэу сыфай, кӏо, езбыр дэдэу тшӏэрэпшъ загъорэ сыхэплъыхьащт. Ар Джа зигугъу къэтшӏыгъэ псэкӏэ тхыгъэ зыфасӏорэм щыщ ар. Зыфитхыгъэр Урыс-Кавказ зэошхом тхьамыкӏагъоу адыгэ лъэпкъым къыфихьыгъэр ары. Ащ ехьылӏагъэу бэ атхыгъэр. Романхэр атхыгъэх, документальнэ тхылъхэр атхыгъэх, тарихъ литературэм щыщхэу бэ атхыгъэр. Непэ къызнэсыгъэми атхырэ бэмэ адыгэмэ ащыщи, адыгэмэ ащымыщи зэкӏэми а хъугъэ-шӏэгъэшхом зыфагъазэ, сыда пӏомэ адыгэ лъэпкъымкӏэ ар зэпырыкӏыпӏэу щытыгъ, зэпыкӏыпӏэу щытыгъ уфаемэ. Лъэпкъыр зыщызэпыкӏыгъэ лъэхъаныр ары. Ыужым зиугъоижьышъугъа, зимыугъоижьышъугъа ар нэпэмыкӏ ӏоф. Джай щыщ мыдэ мы усэр, ары зыфэгъэхьыгъэр. Зы лъэныкъомкӏэ тэ щишӏэра ар, тэущтэу къыгурыӏуагъа? Тхыгъэхэмэ яджагъ шъыпкъэ, зы гукъэкӏыжь горэхэу зыгорэхэу къыхаутыжьыгъэхэм зыгорэхэмэ яджагъ. Шъхьакӏэ, шӏэныгъэм къыбгъодэкӏыгъэ къодыекӏэ афэдэ усэ зыфызэхэлъхьащтэп. Гъэшӏэгъон дэдэу мыдэ ежьыр шыхьатэу щытыгъэм фэдэу, а хъугъэ-шӏагъэм мо хым зэпырыкӏыжьхэрэмэ ягузэжъогъу зыхишӏагъэм фэдэу, джа фэдэу гъэпсыгъэ усэр. Гузэжъогъу ыцӏэр. Гузэжъогъу. Сэры мэфэшхор хыормэ дахьые, рахьыхы, нэкухэр нэпсы лъэбанэх. Зэранэкӏырэ чӏыгум нэплъэгъу кӏыхьэхэр лъэбанэх. Гузэжъогъу. Хыоры куумэ шыоу уакъырычъэнэп. Аратэкъуагъ къухьэ зэжъумэ хъопсэщэ лыгъэмэ ахэустхъукӏыгъэ цӏыф лъэпкъы дахэр ӏужъоу. Гузэжъогъу, нэбгырэ пэпчъ жъогъоечъэхэу мэкӏуасэ. Хэкужъы хъугъэ онджэкъы машӏу, нэплъэгъу шӏуцӏэхэр ашъхьарыт пкӏэгъуасэу къакӏэлъыплъэжьы ячӏыгу ӏэшӏу. Гузэжъогъу, хьадэхэр хычӏэм пащыхьажьых. Хэкужъы хъугъэ адыгэ аджал Пшӏоигъомэ, зэмэнэ ӏаем ухэмыкӏодэжьы, зымыгъэджал! Гузэжъогъу, ичӏыгу ебэкъохрэр ефэхы нахь, дэбыбаерэп. Сэры мэфэшхо къыщанэ лъым хэстыхьэрэ нэпсым игукъао фэгъаерэп. Лъэкӏ зимыӏэр мэпщынэ. Гузэжъогъу, Бзыу быбрэм дыӏуихэу зыфэмыщыӏагъэм иаужырэ жьы къэщэгъу. Зэпырыкӏырэмрэ къанэмрэ ябагъэ зызэпащэчэу гощыгъу. Емынэ щыгъу. Хыпси нэпси зэхигъэкӏухьэу къарыбыбыкӏэу къухьэмэ сэры мэфэшху. Гузэжъогъу. Хьадэхэр хычӏэм пащыхьажьых. Хэкужъы хъугъэ адыгэ яжьэр ыгъэутысэу жьыбгъэм аужырэ нэплъэгъум икӏыхьагъэ огур ыбгъэу бэрэ джыри хыое пщэсмэ къырахьакӏын гузэжъогъу. Мы седжэ хъугъэ сыкӏи ошӏа? Джа лъэхъан блэкӏыгъэу илъэсишъэрэ тӏокӏищрэ плӏырэ хъугъэм ары. А зыраб зыфэгъэхьыгъэр. Ары къызтегущыӏэрэ шъхьае, гущыӏэ пэпчъ, сатырэ пэпчъ тинепэрэ щыӏакӏ. Ти непэ къытщышӏырэр, непэ гузэжъогъу непи тызхэтыр. Сыд фэдэ гузэжъогъу? Мамыр щыӏакӏ тиӏэр фэд, ау Бзэр тӏэкӏэзы, лъэпкъ культурэр тӏэкӏэзы. Тымакӏэшъы, тыгухэр цӏыкӏужъые хъугъэхэу тэпсэу. Нэмыкӏ культурэ къытэгъэуцокӏыгъэр шӏу тэлъэгъу, дэгъу ар зы лъэныкъомкӏэ. Ащ ынэхэмкӏэ дунаим тыхэплъэ, ари зы лъэныкъомкӏэ дэгъу, ау тэ щыӏа тэтиер? Тэ хъура, сыд къытщышӏырэр, гузэжъогъу тызхэтыр. Еплъ къыӏорэм. Лирикэ шъыпкъэ къытфигъэнагъ. Темэу къымыӏэтыгъэ щыӏэп, проблемэу зыдынэмысыгъэ щыӏэп. Цӏыфыр дунаим къызфытехъорэр, бзылъфыгъэм пшъэрылъэу иӏэр, унагъор, сабыир, шӏумрэ емрэ зэрэзэфыщытхэр, дунаим къыщыуцурэ, къыщытэджырэ ӏофыгъоу зынэмысыгъэ щыӏэп. Тхьэлъэӏумэ усэныр къатекӏыгъ, джащтэу фразэ иӏ. Ащ къикӏырэр егъашӏэми цӏыфым ыуж ит усэныр. Ежьми образ шъхьафхэр, къэгъэлъэгъокӏэ шъхьаф, дунэе шъхьаф иӏэу къэтэджыгъ, инэу къахэщы зэкӏэ тхакӏоу тиӏэхэм, зэрэбзылъфыгъэри ары, зэрэлирикэри ары, ау ежь идунэелъэгъукӏэ шъхьаф, дунэегурыӏокӏэ шъхьаф иӏэу ипоэзие зэгъэпэшыгъ. Итхылъмэ ацӏэхэм Нэфынэ лъаг, Тамыгъэ шъэф, Тхьалъэӏу, Тыгъэм иадырабгъу, ахэм къагъэлъагъо къызтегущыӏэрэр, зыгъэгумэкӏырэр, зынэсырэр, зэхишӏыкӏырэр. Емыж Мулиӏэт щыӏэныгъэ дахэ къыкӏугъ, сыда пӏомэ бэдэд къыдэхъугъэр. Тхэнымкӏи, кинохэмкӏи, пьесэхэмкӏи, зэдзэкӏынымкӏи инэу шъхьэкӏафэ фэтэшӏы, инэу тырэгушхо, Емыж Мулиӏэт ипоэзие егъашӏэми адыгэ культурэм, литературэм къыхэнэщт. Мулиӏэт поэтический сборникэу тфы къыгъэнагъ. Ахэм ащыщэу аужрэ зэкӏэ хэшыпыкӏыгъэхэр зыдэхьагъэ минитӏурэ тӏокӏырэ зырэ илъэсым Тыгъэм иадрабгъу зыфиӏорэм къэралыгъо премие къыратыгъэу щытыгъ, ащ илауреат хъугъэ. Ау поэзием фэшъхьафэу зигугъу къэпшӏын фаер переводэу ышӏыгъэхэр ары, зэридзэкӏыжьыгъэхэр, дунэе классикэм щыщэу зэридзэкӏыжьыгъэхэр непэ ахэм ащыгъу, ежь ытхыгъэхэри аголъэу, ари къэӏогъэн фай. Гущыӏэм пае, Лермонтовым и Исмаил-бей зэридзэкӏыжьишъ, пьесэу ышӏыжьи, ежь Лермонтовыр персонажэу хэтэу. Афэдэ, афэдэхэри къыгъэнагъ. Милэ драматургие лъэныкъомкӏэ къыкӏэныгъэр щэхъу ымыштагъэми, ти Адыгэ театрэ ӏоф илъэс пчъагъэрэ ришӏэн ылъэкӏынэу репертуар къыфигъэнагъэу сэлъытэ. Мыщ фэдиз цӏыф къекӏолӏагъэу зы нысащэ къэсшӏэжьырэп. Сыда узэгупшысэрэр? Зыми сегупшысэрэп. Унагъо уихьаныр псынкӏэп. Пцашӏом фэдэу онтэгъу. Тэрэзэп. Онтэгъунчъ. Тхьэркъо тамэм фэдэу псынкӏэн фай. Нычэпэ тадэжь ущыӏэщта? Хьау, сыкӏожьын фае сиунэ нэкӏы. Сыолъэӏу, умыкӏожь. Сиунэ зэхъокӏыгъэшху иӏэ зэрэхъурэр, уяплъыкӏэ тхъагъо къафэ. Сыд фэдэрэ сэнаущыгъи унагъоу къуаджэу укъызщыхъугъэу узщапӏугъэр ары къызщежьэрэр. Мулиӏэт ежьыри жьэу тхагъэ, иусэхэм къыхэщэу къуаджэм ылъэныкъокӏэ чӏыпӏэ гъэнэфагъэ ушъобгъугъэу щеубыты. Сыдэу тхъагъэу, сыдэу даха уигъаӏоу ащ фэдэу къуаджэм фэгъэхьыгъэ усэхэр щытыгъэх. Шъыпкъэ зыфапӏорэр чылэр ары зэкӏэ къызщежьэрэр, тэ ыужкӏэ гупшысэу къытфанэри, тызэрэпсэурэри зэкӏэ чылэр ары къызщежьэрэр. Ны-тыхэм, унагъом ахэр зэкӏэ къыпхалъэ, къыпхалъхьэ, апсыхьэ. Унагъом щыпсыхьагъэ мэхъу а гупшысэхэри, зекӏуакӏэхэри зэкӏэхэри. Мулиӏэти Унэгъо къызэрыкӏу, адыгэ унагъу къызэрыхъухьагъэр, етӏанэ адыгэ чыл къыздэхъухьагъэр. Ау гъэшӏэгъонэу, гъэшӏэгъонэу адрэ сабыйхэмэ амылъэгъухэрэр ылъэгъоу гу алъитэу, етӏанэ еджапӏэм чӏэсыгъ джыри иусэхэр гъэзетми, адыгэ зэкъошныгъэми къыхаутхэу зэхъум. А лъэхъаным аукъодыеу Укъыхаутыны зыхъукӏэ аукъодыеу щытыгъэп, мо чъэпхъыгъэу зыгорэ гупшысэ чъэпхъыгъэ горэхэр хэлъынхэ фэягъ, ащтэу зэгъэкӏугъэ къодыекӏэ къыхаутыщтыгъэп а лъэхъаным. Арышъы, жьэу ригъэжьагъ, ари Тхьа ӏоф тэщтэу къэбгурыӏона, Тхьам джа фэдэу къыхилъхьагъ ыкӏи джа Чылэм епхыгъэ гупшысэхэу, гупшысэ къабзэхэу иӏахэр ары гъэшӏэгъон дэдэу ыужым къызэкӏоцӏыкӏзэ, гукъэкӏыжь шъуашэ яӏэу чылэм изегупшысэкӏэ анахь гуфэбэныгъэ лъэшэу иӏэхэр, анахь шӏулъэгъу къабзэу иӏэхэр зэкӏэри къызхэкӏыщтыгъэ, зэрипхыщтыгъэхэр джа чылэм епхыгъэ сурэтхэр ары, сурэтэу ыгу къэкӏыжьхэрэр арыгъэ. Ыкӏи ар ищыӏэныгъэ зэрэпсэум моущтэу пхырыщыгъагъ. Бэрэ дэсыгъэп чылэм. Джа еджапӏэр къызеухым, еджакӏо кӏуагъэ, Москва щеджагъ, Мыекъуапэ щылэжьагъ, щыпсэугъ, Черкесски зы тӏэкӏурэ щыпсэугъ, къэлэ зэфэшъхьафхэм ащыпсэугъ шъхьакӏэ, сыд хъугъэми, сыдигъокӏи чылэм зыфигъэзэщтыгъэ. Адыгэ радиом ӏоф щытшӏэзэ, сэ ӏоф зэдэтшӏагъ арэ сэрэ, Чылэм ехьылӏэгъэ усэхэу иӏэхэр зэкӏэ къыхэтшыпыкӏхэшъи, зы композицие псэу зэхатщи, ащтэу ешӏа, ежьыр дэхэ дэдэу къеджэщтыгъэ иусэхэм. О укъеджэзэ, зыгорэ мыщтэу орэдкӏэ, орэдышъохэмкӏэ гъэкӏэрэкӏагъэу тетэгъатхэ зысӏом ди, хьау ӏуа сэ сыкъеджэнэу сыфаеп, къетэгъэгъадж ыӏуагъ артистхэр. Хъулъфыгъэрэ бзылъфыгъэрэ макъэкӏэ. Сыда пӏомэ чылэр ар Бзылъфыгъэ мэкъэ закъоп ыӏуагъ, хъулъфыгъэ макъэри игъусэн фае, мыдэ зэдэгущыӏэхэрэм фэдэу. Джа фэдэу тэгъэшӏы. Дэгъу тӏошъи, Нурбый къедгъэблагъэшъи, Ацумыжъ Нурбый къедгъэблагъи, етӏанэ Уджыхъу Марет къедгъэблагъи, нэбгыритӏум мощтэу зэӏэпахызэ усэхэм къяджагъ, ар орэдышъокӏэ дэхэ дэдэу гъэкӏэрэкӏагъэу, етӏанэ усэ пэпчъ ежьым шъхьафэу, мо тӏэкӏужъыехэу гупшысэ горэхэр къариӏуалӏэхэзэ, джа фэдэу гъэшӏэгъон дэдэу композицие хъугъэ, непэ къызнэсыгъэми Адыгэ радиом ифонотекэ хэлъ ар. Сызэгупшысагъэр ошӏа? Данэ къызэридзырэ натрыф хэтэшхом ымэ ӏэшӏоу гъэмэфэ чэщым щызэрихьэрэмрэ мэзагъоу ащ шъхьарытым идэхагъэрэ уасэ мы къалэм щыӏэп. Ар зэрэсикӏасэр къэсӏонэу тшӏэрэп. Сэри сикӏас. Мэз гъэхъунэмэ цумпэр ахидзэу, мэкъу оныгъори ащ нахь тхъэгъощ. Хатэм лъапцӏэу ухэтэу упкӏэмэ адэ? Чӏыгу шъабэм слъэгу зынэскӏэ, гукъауи гупшыси пщегъэгъупшэ. Ыпсэ щыщ къыуетышъ ары. Тэ джыри дэгъоу якъэбар тшӏэрэп шъхьакӏэ, кӏочӏэ зэфэшъхьафыбэмэ, псэ зыпыти зыпымыти дунаим тетмэ зэкӏэмэ ахэлъ. А кӏуачӏэр жьым зэрехьэ, лъапсэмэ чӏым къыхащы, чъыгыпкъымэ араты, хым ычӏэ куумэ ачӏигъэбылъыхьагъэу тыгъэм къыдегъэуае. Жъогъо чыжьэмэ янэфынэ кӏыгъоу пэмыкӏ дунаимэ къарэкӏы. Чӏыгум лъапцӏэу хэуцу, пшъхьэ пӏэтэу огум узиплъэкӏэ, а кӏуачӏэхэр зыхэпщэн плъэкӏыщт. Лъэпсэ мыкӏодыгъэм къыщэрэ кӏочӏэ лъэшым щыщ чӏыгу пцӏанэм къыуеты. Мулиӏэт къазэрэхэщыщтыгъэр сыд фэдэрэ ӏоф шъыпкъэу, джа къызэрэсӏуагъэу лъэныкъуабэу иӏоф итворчествэ зэхэтыгъэшъ, зыфежьэрэр гъунэм нигъэсэу, до совершенства зыфаӏорэм фэдэу, лъэшэу ишъыпкъэу зафигъэхьазырыщтыгъ. ӏанэу зыкӏэрысым ышъхьагъыкӏи, ынэӏукӏи, тэдыкӏи тхылъхэр къегъэӏылъэкӏыгъэхэу Милэ емызэщэу тхылъ еджэщтыгъэ. Интеллектуальнэ мыст зыхэлъыр зэкӏэпсыкӏэ Мулиӏэт ары адыгэ телевидением пхырызыщыщтыгъэр. Ошӏа, цӏыфышхохэм, гъэсэгъэшхохэм, етӏанэ гупшысэкӏошхохэмэ яӏэмэ-псымэу щыт тхылъыр, шӏэныгъэр къыздикӏыщтхэр зэкӏэ зэраугъоилӏэ, ау шӏэныгъэр Аукъодыеу къыхашыпыкӏэу мощтэу зэпагъэуцоу щымытэу, а шӏэныгъэхэр апсэкӏэ, агукӏэ, яакъылкӏэ зэкӏэ аушэтынышъ, ахэр пхыращынхэ фае, ежьмэ яеу еплъыкӏэ горэ, еплъыкӏэ тэрэзыр къыхахыным пае. Ежьхэмэ тэрэзэу алъытэрэ еплъыкӏэр къыхахыным пае. Дунаим техъухьэрэр зэкӏэ тхыгъэ тарихъым хахьэрэп. Илъэсишъэхэри минхэри щымыӏагъэм фэдэу ащыгъупшэн ылъэкӏыщт. Ау Мысыррэ Сириемрэ адыгэмэ щашӏыгъэгъэ империем икъэбар кӏэзыгъэшхо фэмыхъоу къытэнэсыжьыгъ. Адыгэ сабыеу атыгъухи Мысыр ащагъэхэр лӏыпкъ зиуцокӏэ къэралыгъом ипащэмэ ащыщ хъущтыгъэх е дзэкӏолӏ пхъэшагъэх. Кавказышхо гущэмэ икъушъхьэр, Ор мы дунэешхо гущэмэ итанджи. Мысыр кӏорэ гъогур Кавказ дэгъоу зэрэщашӏэщтыгъэр адыгэ орэдыжъхэмрэ къэбарыжъхэмрэ къахэщы, ижъырэ араб хроникэми ахэт. Адыгэ шъолъырым зигугъу щашӏырэ лӏы цӏэрыӏохэр купышӏоу зэрэугъоеу Мысыр кӏомэ къэнэжьхэуи хъущтыгъ. Сэ синасып къыхьыгъ Мулиӏэтэу ӏоф дэсшӏэнэу хъугъэ, пьесэу Уадыгэба кӏал ытхыгъэр сэры зыгъэуцуагъэр. Спектаклыр етымыгъажьэзэ, кӏо, афэдиз дэдэу къэкӏонэп тшӏошӏыгъ цӏыфхэр. Шъхьай, мо сызкъоплъым, чӏэфэжьэп цӏыфэ. Артистми ясӏуагъ, Мулиӏэти есӏуагъ, Мулиӏэт сӏуагъ сыд къэхъугъ, чӏып ӏуагъ, си билетхэр зэкӏаухыгъ аӏо ыӏуагъ, ятшӏэтэ чӏып ӏуагъ, дэгъу сӏуагъ, билетхэр аухыгъэмэ, значит, дэгъоу спектаклэ кӏот сӏуагъ, спектакль ужым бэ дэдэ ӏэгу теуагъэх, купкӏ дэгъу фишӏыгъагъ. Адыгэ кӏалэхэу, адыгэ пшъашъэхэу мы дунаеу тыкъызхэуцуагъэм зыгъэпсын фаер ежь гухэлъэу яӏэн фаехэкӏэ пьесэм купкӏэ фишӏыгъагъэх. Янэ-ятэми ядэӏунхэу, адыгэ лъэпкъэу къызхэкӏыгъэр шӏу алъэгъунэу, адыгэ шэнхэр зэкӏэ зэрахьанэу, хэукъоныгъэ амышӏынэу джа пьесэм ныбжьыкӏэхэм апай джа пьесэ зэгъэфагъэу тхыгъ. Ныбжьыкӏэ бэдэд къэкӏуагъэр зыщэ зыплӏэ къэдгъэлъэгъуагъ спектаклыр тизалхэр зэкӏэ местэ моу чӏапӏэ устыжьынэу имыӏэу. Мулиӏэт Адыгэ театрэм зав литературнэ частью ӏоф щишӏэтыгъ а пьесэ зетхым. Ащ нэмыкӏэуи пьесэ ытхыгъ, пьесэ дэгъу Хьэм игъолъыпӏ ыӏоу ари ӏоф дэшӏэнэу езгъэжьэгъагъ шъхьай, сэ ӏофшӏапӏэр зэблэсхъугъэти, ар кӏо дгъэӏылъыжьыгъагъэу щытыгъ. Хьисапэу тиӏагъэр сэ сызэхаплъэмкӏэ Мулиӏэт драматургием фэгъэхьыгъэу, театрэ, театральнэ искусствэм фэгъэхьыгъэу Тхьэшхом къыхилъхьагъэу джа фэдэ сэнэхьат иӏагъ. Къесы, куамэр мэсысы, зыгорэм орэдыр щаусы. Къесы, апэрэ осыр сырыфэу жьым щэутысы. Къесы, нэфынэ ткӏопсэу осыцэр чӏышъхьашъом ешэсы. Къесы, сыогупшысэ, нэпсыцэр нэбзыцым щэсысы. Мулиӏэт зышӏэщтыгъэхэу зыпэблагъэу щытыгъэхэм лъэужышхо агухэм къаридагъ. Цӏыфыгъэкӏэ, етӏанэ псэ зэӏухыгъэкӏэ, етӏанэ цӏыф хьалэлэу, гузэӏухыгъэу ущытын зэрэфаемкӏэ, джахэмкӏэ щысэтехыпӏэу щытыгъэу сэ сэлъытэ. Сыд фэдиз къагурымыӏо горэхэр ралъэгъулӏэщтыгъэми, зыгорэхэр тэрэзыджэу къашӏошӏыщтыгъэми, ау ицӏыфыгъэкӏэ укӏэхьан умылъэкӏынэу джащтэу цӏыфыгъэшхо хэлъыгъ. Егъашӏэм зы нэбгырэ горэми изэрар ригъэкӏэу къыӏон ылъэкӏынэп. Ишӏуагъэ аригъэкӏынэу пылъыгъ, ежь ежь зэрэфэлъэкӏырэм фэдизэу, ежь къызэрэгурыӏорэм фэдизэу. Ау ышӏэ пэтзэ изэрар ригъэкӏэу зы цӏыфыпсэ къыӏонэп. Иныбджэгъухэмкӏэ мыухыжьынэу, мыухыжьынэу лъэужышхо къыгъэнагъ, тыфэзэщы, тшӏошъ хъурэп. Щымыӏэжьэу, гукӏэ псэкӏэ кӏочӏэшхо хэлъэу щытыгъ, щыӏэныгъэм утригъэгушӏухьэу щытыгъ, иусэхэм нэшхъэигъорэ къинрэ гузэжъогъурэ бэ ахэлъми, ежьыр мо зэӏухыгъэу, гущыӏэ гу зэӏухыгъэу щыӏэныгъэм хаплъэщтыгъэ. Арышъы, зыдэкӏуагъэм Тхьэм щышӏу ешӏ, къыгъэнагъэм къызгурыӏон фэдизрэ лъэпкъым ар фэзгъэлэжьэшъун фэдизрэ къыкъокӏынэу Тхьэм ешӏ, ныбжьыкӏэхэу джы щыӏэхэм, тауж къикӏыщтхэм зыфагъазэ хъузкӏи, гъэшӏэгъон ӏэджи хагъотэщт ипоэзие, илитературэ къыгъэнагъэм къэтынхэу, киноу къыгъэнагъэхэм ахэмэ бэ хагъотэн алъэкӏыщтшъы, Ялахь, Тхьэм еӏу, Тыфэкӏонэу джа фэдэ ныбжьыкӏи таужкӏэ къикӏынэу. Тхьэлъэӏумэ усэныр къатекӏыгъ. Мыкӏэпӏэу ядэхагъэ тилӏэшӏэгъумэ зэрэкӏочӏэшхоу усэхэр алъэгъух, акӏуачӏи Тхьэм илэгъумэ къахэкӏыгъ. Къончагъэм ишы шӏуцӏэ уемышэс, ащ игъогупэ уихьрэп, урехьыхы, бзэджагъэр ренэу хэлъ ихырыхыхьэ, хьадрыхэхэр, хьазабхэр еупшыс. Бзый цыпэм уигупшысэ къыпымыч. Псыр лъэпсэ пакӏэм чыжьэу зэриӏэтэу, нэфынэ псыгъом ыкӏоцӏ шъыпкъэ уитэу, Удихьыещт уиусэ емылыч. Тхьэлъэӏумэ усэныр къатекӏыгъ, псэм итехьагъу, мэзахэм итекӏыгъу.